masuk kerja dan yang lain tempat dari mana asal bukit hani masuk hasap yang lulus sah seluruh usaha kalau keluar tuh main dirumah liburan mungkin usaha tuh pulus ni kada mon tapi itu malah tadi mana ini begitu menurun totong mahira iramat itu betul soalnya mahal apa kau juga itu kayak mahal. nunggu pasal kami ulus Tuhan muda sedang beragam lekong nami saat mau kebiar dalam saat matu merasa itu yang dulu dia mengaku
Kalau kasara dohani. Nah, aku tuh namanya terus mari ya. Ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni to di porbadia amin au do heo do haluluan dinna Tuhan Yesus na mangulu do ganup na porsea diau atik pemati ibana jaladang mati be ibana rodi saliling nileleng na martangiang mahita. Ale Tuhan debata ama namin na di banwagidjan nunga dileho ko anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan matean ala ni dosa nami jala di panguluhodo ibana asadapotan hati gorat dohot hanguluan kami asi marohan saya jari jala apuli mahami asa unang badili kami alanaw di juho dengan namiong patu kumaha porsyaw nami jala papengit marohan nami makirim di haguluan sugut asaw ng mga dungi hami songon si Pilibi guna somar pagkirimuni sa itaiti marohan nami tuho ay hodo si Pangapul jala hodo haposan nami na masigat tuhodo kami sa hatrodi hasusuda ni bohal nami. Amen. Yesus juru mudi parang iton dikit namamu anak umuli tuhutan ridamani nyampe gogo balumani dan gangguan isi
Marhamliang ma dari namon tu amang samarit salari jala tubuh yang akun ma nasida onom anak sedemai anak bawah selima mai anak buruk sada bawah do Onom buru. onom buruk tubuna yang anak itu anak jalanunga gabebe benangon marpakopu sian anak marpakopu sian buruk. Jadi syalanima dari nangon dung mulai marhalado di tonga-tonga ni Huriao mang pakubasion di tonga-tonga ni Huriao lerling ma dari nangon mulai tahun 1900 sia bulono satu tahun 2004 selama 20 tahun learning malang calosit 2 jainamo. Jadi ditabalhon ma malang ditabiskan ma dari nangon di tahun 2004 penatua aktif ma imana selama 1 tahun 2020 aktif ma penatua dari nangon selama 10 tahun. Jadi purna bakti ma dari nangon di tahun 2020 disima bebas tugas ma dari nangon sian tonga-tonga ni huriai urut ni dia kaulau di patupani dari nangon di tonga-tonga ni huriau dari nangon sebagai senior di hurian tau imana asada sebagai inang penggagas di punguan ina na adong di hurian tau jala sebagai penasehat di tonga-tonga ni hurian tau di siaran lima di hita saluna terlumugi di akar keluarga di akar tugas naung niulahun ni dari namo di tonga-tonga ni huriai siarani marsikat gadamai di akar pabena ni dari namo tuhamu saluna keluarga nari tinggal horni dari namo posrohan kami di angka ulau ni dari namo di tingking muna atau tonglo bui hudono muna lubi siat ulau ni dari namo talumu bima di tonga-tonga ni keluarga ke Tuhan tai ima di hamu angka keluarga nari tinggal horni dari namo